Cześć, ja Gąska Flora, jak ty się nazywasz? Cześć, Jorzechę Julia, ale co ty tu robisz? Ja zauważyła, że się sam błąkasz, więc sam przyszła. To jest Fryda, jak widzisz, miała sam być. Ale na pewno Kasie tam szlają po wsi. Jak mogłaś zauważyć, to jest tablica ze szlakiem gąskiej. Ją je gąską jedną z nich, jest 16 punktów. Chodź, ją ci pokażę. O, a co to jest za krzyż? To ty nie wiesz? To ja ci zaraz powiem. To jest krzyż pamięci poległych na I wojnie światowej. Znajduje się od razu na początku wsi od strony Jemielnicy. Miał 96 lat. Nie wiadomo, kto to sam go postawił. Ja widzę, że tam są jakieś nazwiska, ale co to są za nazwiska? To są mieszkańcy Gąsiorowic, którzy brali w I wojnie światowej i którzy umarli. Żołnierzy było 33, na pomniku jest napisanych 25, a w parafii w Jemielnicy napisano w księdze 21 żołnierzy. Jak widzisz, u nas na wsi nie ma grobów. Oni są rozesiani po całym świecie. Ja mam dla nich kwiatki polne, bukiet, żeby za nich uczcić. Ja ci za wiele nie będę opowiadała, bo czeka nas dużo zwiedzania. Chodź. Flora, kaś ty poszła z pierońską Gasiu. Flora, no kaj tym się chowie. Flora, no kaś ty tam poszła. Co ty tu robisz? Jaku Flora, jo jest Iguś, a ten, ty się ta dzioła, której mi Flora go dała. Ja cię mam oprowadzić sam. Chcesz to obejrzeć? No ja, to budź, nie? To jest krzyż francuski, który został zbudowany w 1976 roku na upamiętnienie francuskich żołnierzy, którzy umarli sam na tyfus. Ta wersja, jak już mówiłem, jest zrobiona w 1976. Kolejną, którą teraz widzimy, jest zbudowana w 2019 i różni się tym, że jest kwadratową, a nie jak tamta okrągłą. Zawsze tam stał krzyż, ale przez to, że on zgnił, a boli się tych pieruńskich komunistów, no to ta pamiątka po tych francuskich żołnierzach zniknęła. No ale później za pomocą 2 rodzin zbudowano właśnie tutaj ten pomnik. Chcesz coś jeszcze wiedzieć? Ale czekaj, kaj mi tak rytych są, bo sam są jeszcze Gąsiorowice, ale sam już są pola. Co to jest za część Gąsiorowic? To jest skrzyżowanie Zołpucia i drogi Waloszkowej. A właśnie, i jeszcze na potwierdzenie tego, że sam ci francuscy żołnierze są pochowani, to tam w latach 60. podczas wykopywania piąsku znaleziono ich szczątki. No dobra, jak coś więcej będziesz chciała wiedzieć, to sobie poczytasz, a my się zwijamy, bo ja mam dużo roboty. Myślisz, że ja nie mam co do roboty? Wsiadaj na przyczepkę, albo szorujesz piechty. Pójdź, ja cię podwiedzą. Dawaj, jadymy. Ja już. Złaź już, bo mam robota, ty się nie jest najważniejszą. Aha!
gąska z jegoś to był pierun. A co ty tu robisz? Chodź, ja ci opowiem. To źródło jest wypływem wody podziemnej na powierzchnię ziemi. Mieszkańcy bardzo dbają o to miejsce. Czyszczą i troszczą się o swobodny przepływ wody. A zapomniałam, jak ty się nazywasz? Jążech i Julia. A ja je Hajdla. Kiedyś słyszała, że ludzie Wielki Piątek przychodzi się tu kąpać. To prawda? Tak, przed wschodem słońca mieszkańcy przychodzą tu się myć, aby oczyścić ciało. W następnym roku, jak chcesz, pokażę ci moją kryjówkę i razem obejrzymy. Dobra, dziękuję bardzo za zaproszenie. Na pewno przyjdę. Ale wiesz, ja już muszę lecieć, bo muszę czytać lekturę. Pa! Ale Chcesz pokazać? ja nie mam czasu! Chodź! Ja muszę iść! Nie mam czasu! Muszę lekturę czytać! Chodź! Ale ja nie mam czasu! To jest ciekawe, chodź! Chodź! Tu stój i ci coś powiem. To jest budynek radawnej remizy strażackiej u nas w naszej wsi. Został on oddany do użytku w 1891 roku, kiedy na zamku w Stelcach podpisano pakt Związku Sykawkowego. Działał on do 1991 roku. A wiesz co sam stoi? No, to jest chyba jakiś wóz, nie? To jest sikawka konno, nasz pierwszy wóz strażacki. I on musi już lecieć do chałupy na obiad. A co mąż? Krótkie śląskie, modrokapusta i gańś. Idź tam co jako zgiń zgarnie. Dobra, to ja idę. Cześć! O, cześć! O, a co ty tutaj robisz? Ja dzisiaj zwiedzam Gąsiorowice. A, no to witaj, ja jest gąska Ema. Opowiadam ci o tych domach, które tutaj są. To jest chata śląska. Jest zrobiona z cegły i kamienia, bo tylko te rzeczy było do ogarnięcia. A szczyty były zawsze odwrócone w stronę drogi. No bo wiesz, niektórzy rolnicy robili wycugi, to znaczy, że oddawali młodym rolnikom stare gospodarstwa i mieszkali w małych domach. A cię to w ogóle ciekawi? Szczerze mówiąc, to nie za bardzo. No to ci opowiem o czymś ciekawszym i ważnym do Gąsiorowic. No to chodź. Miała być gąska Agrypina i gąska Marzata, ale zachorowały, bolały im nogi, no i ich nie ma. No to ja ci opowiem o tej kapliczce za nich. Już jesteśmy, no to siadaj. To jest kapliczka na cześć świętego Sebastiana. Bo była taka historia, bo wiesz, 300 lat temu była choroba dżumu. Dużo ludzi bez to umierało, ale przyszedł dzień świętego Sebastiana. Ludzie bardzo mocno żegali, żeby ta choroba przestała zabijać ludzi. I bez to ludzie idą na piechoty do kościoła parafialnego modlić się za świętego Sebastiana. Naprawdę bardzo ciekawą historię. No to chodź do kolejnej kapliczki. To jest kapliczka z dzwonnicą. Powstała w XVIII wieku. Chodź do środka, bo muszę ci coś pokazać. Jak widzisz, tu jest obraz świętego Sebastiana. Ludzie widzą go teraz 2 razy w rok. Pierwszy raz na Boże Ciało, a drugi raz na procesję świętego Sebastiana. No ale jeszcze musimy wyjść, bo chcę ci coś pokazać, to jest tam na górze. Tam do góry jest dzwonek, bije 3 razy dziennie. A to czemu one biją? Biją na anioł pański i biją też w innych godzinach, to znaczy, że ktoś z naszej wsi umarł.
Chodź do kolejnej gąski. Albo nie, możemy przecież pojechać do tej gąski. Poczekaj chwilę. To chodź, przysiadę do kareta. O, cześć gąsko Bastian, przyprowadziłam ci tu kogoś. Chodź, tu jest kolejna gąska. Wysiadaj. Ja mnie Bastian. A ja mówię Julia, ale co ty tu robisz? Tu nic nie ma. Jak to co? Tablica jest. To jest tablica wsi. Są w wodzie, są pocie, dębina i są lesie. A tu je wieś. Widzę, że macie też 4 stawy, ja? Rzeki, pola i drogi też mają swoje nazwy. Kociowy, kaniowy, pulowy i matejowy. Drogi mają swoje nazwy po rolnikach, kiedy jechali z farmy na swoją pola. Czyli po swoje prostu te drogi mają nazwiska gospodarzy, ja? Ja. Sorry Juliano, ale ja mówię taką wstydliwą gąskę. Wiem, że jestem przewodnikiem, ale takim słabym. Nie szkodzi, nic się nie stało. Ja już muszę lecieć, muszę oprowadzać wycieczkę. Idź tam gdzieś dalej, na pewno kogoś spotkasz. Dobra, to ty idź już oprowadzę wycieczkę, a ja już lecę. Ja tam kogoś znajdę. I to pa. O ludzie, ale zimno się zrobiło. Może udało mi się jakoś załatwić lepszą pogodę. Ale że się znalazła w dziwnym miejscu. Ja na ciebie czekał, ale ty spadła z nieba. No widzisz, no tak się stało. I ja mówię, Tomik, opowiada ci jak kiedyś się gąsierowice nazywały i jak się teraz nazywają. Tak, w 1325 roku pierwsza nazwa gąsierowic to Gąsarowicz. Wtedy nazwa się przyjęła pierwsza, ale gąsierowice trwały później, znaczy wcześniej. Za niedługo ogólnie obchodzimy 700 lat. Bardzo ważne święto. Może wpadniesz wtedy. A kolejna nazwa do Gąsarowicz była w 1463 roku. Ta nazwa była fajna, ale zmieniono ją nawet szybko, bo w 1526 roku na Husarowicz, bo hus to znaczy gęś, a husar to znaczy pasterz gęsi. I ona była długo, bo aż po początki XVII wieku miała Gąsarowicz pod niemieckimi wpływami. Potem w 1936 na Kuelentaj. A skąd się wzięła ta dziwna nazwa? Bo ona jest inna niż te inne. A byłaś przy gąsce Heidrich? Ja była. To ona chyba ci opowiedziała, jak tu kiedyś było tyle źródeł. Stąd ta nazwa się wzięła, Kuelentaj. Bo Kuelentaj to jest Dolina Źródeł po niemiecku. I ona była króciutko, bo aż tylko do 1945 miała nazwę na Gąsierowice. I ta nazwa jest od dzisiaj.
A ja ci jeszcze nie będę mówił, bo to długa historia. Dam ci książkę, którą napisałem o Gąsiorowicach, oczywiście się jeszcze podpiszę. Trzymaj i chodź, jeszcze pójdziemy do innych gąsek, bo jeszcze musisz dużo się dowiedzieć. Wiesz, Gąsiorowice się tak zmieniły. Ja jednak trochę znam te Gąsiorowice, no. Fajnie kiedyś tu było i dalej jest. Cześć Elza. Hej, Ale cię szłapy bolą. nie, już przestały. No dobrze, bo ja ci przyniosłem taką młodą dziewczynę i pierwszy raz jest w Gąsiorowicach. Ja już nie mogę z nią być, bo zaraz czas mije mój i ja muszę iść czytać książkę i pisać kolejną, może nową. Dobra, Ja idę. pa. Cześć, ja Józef i Julia. Cześć, ja Elza. A co ty tu robisz? Cześć, pilnuję tego budynku starej szkoły. To ile on już ma lat? Szkoła wybudowała się 1 kwietnia 1936. Ło, no to już kupa lat, prawie 80. No, już nawet chyba trochę więcej. No ale wiesz, ja już mam trochę słabo z pamięcią, więc ci powiem no tyle co pamiętam. Zawarli ją w 2001, bo wiesz, było mało dzieciaków i wszyscy poszli do Jemielnicy. Teraz tam jest świetlica. A w sumie, chodź, pokorzam cię. No pójdziemy pomału, bo mnie trochę nogi bolą. Ach, dobrze, że Hop mi zostawił ten kosturek. Przynajmniej mogę się wesprzeć. Wiesz, że się nie wystrasz, bo tu teraz remont hajzuje. Widzisz, taki bajer są zostawieni na weekend. Tu są obrączki od bajerki i stare zdjęcia. Chodź, pokorzam ci siłownię. Czasem tam ćwiczę na te moje bolące łapy. A, czekaj, pokorzam ci. Tam, tu między tymi sztachetami żyje. Widzisz mnie? To ja widzę. A jeszcze byli richtig fajni na tych zdjęciach. No. Dobra, chodź, pokorzam ci ta siłownia. Chodź, pokorzam ci tą siłownię. Czasem tam ćwiczę na te moje bolące szłapy. Cześć, dziołky. Dobry. Dzień dobry. No, widzisz. Tu są jakieś szranki. Nawet nie wiem, co tam jest. Chodź dalej. Chodź, pokorzam ci na świetlicę. Widzisz, tu się szykują jakieś zajęcia plastyczne są. Malowanie twarzy. Weź otwórz ten środkowy szrank, tam jest ołtarzyk. Wiesz, jak ktoś u nas umrze, to da się potem za niego rzekomy. A co to sam jest? A, to jest korona zniknął. Dziękowanie Panu Bogu za ten, plony. Tylko richtig fajny. No, richtig fajna mi w tym roku wyszła. Dobra, ja już idę. Została ci ta książka i potem pojaw się nam, dobra? Dobra, Wieszka iść. Ja myślałam, że trafię. Dobra. Proszę. Dzięki. Do widzenia. Pa. Oje, Runa, jak ty to robisz? Że ja ci pokorzę. Ja to muszę. Daj mi to i no ja ci pokorzę, jak to się robi, bo Dobra, muszę. Żeby mnie baba uczyła łowić. patrz. No. Sam palec dołoż. No ja. Teraz to otwierasz. No. Patrz, za siebie, no się otwórz teraz. Za siebie. I teraz dopiero ciepiesz, ja? Ja bym to ciepni. Już ogarniasz. I chyba ja. No i patrz, teraz zamykasz i teraz dopiero zwijasz. No dobra, to daj mi spróbować. No już. I no uważaj. Czyli biera. Łapia sam. Ja. Odbezpieczę to. Mhm. I ciepię. A tak, Richtig, co ty sam robisz? Ja jestem sam właścicielem tego miejsca. Sam je krampa, jakbyś nie wiedziała. Mogę cię sam oprowadzić. A co cię w ogóle tu sprowadza? Mnie tu przysłała gąska Elza. A dobra, ona. Trudno. Ja ci przedstawię tamte miejsce. Wiesz co, Samie? Co to jest za obszar? No, jakiś staw. To jest krampa. Kiedyś sam były imprezy i wszystkie te. Inna konkurencja tam za przedszkolem nas wygryźli. Tam były wszystkie imprezy.
A jakby się przypadkowo zaczął palić las, wiesz pod jaki numer alarmowy dzwonić? No, 112, nie? I 998? bardzo dobrze, jakbyś nie pamiętała, tam masz napisane na karteczce. To są wszystkie numery alarmowe, jakby się las palał. 112 to taki ogólny do policji, karetki i strażu, a 998 to jest typowo do straży pożarnej. Nie możesz też w lesie śmiecić. Chodź, pokażę ci sam jako jest zwierzyna. Ale szybko, szybko, nie ma czasu. Tu jest cała zwierzyna, sam dokładnie. Tam są ciżyki, sikorki, wszystko, wiewiórki. A wiesz co to jest za roślina? To jest akacja. Nie, bo to jest agac. Tak to jest po śląsku. A po polsku akacja. A my są na Śląsku. No i samo reszta zwierząt. Zające, wiewiórki. Tam wczoraj budzik, że będzie dzika. Też są tu. Dobra, jedziemy już do Gąskiej Trauty, bo mi się już nie chce stąd być. Jak chcesz sobie wiedzieć coś o tym miejscu, to sobie przeczytasz. A może jeszcze dużo do zwiedzania. Patrz, mam magiczną moc. No to teraz chodź, odwiązać. Nie śpi. Nie śpi. O, jak ją długo mam na ciebie czekać? Ja już jak się drzymła. No przepraszam bardzo, no ale była tu innych gęsi. Dobra, No, nie tak długo tłumacz się już. Ja jest gąska trauta i ci opowiem. Dobra, możesz sam ten, ja już lecaj, bo jeszcze się każdy przymieszczać do tego użyć. Cześć, pa. Dzięki. Proszę bardzo. Widzisz, tu masz łączka kwietną, tu masz wszystko napisane, jak się te rośliny nazywają, a tu widzisz, dzieci se malowały. Ja ci coś powiem, że ją w tych krzołkach tu siedziała i że ich wypatrywała. Dobra, ale ja ci o tym nie miała gadać, no o księżówce. Jak widzisz, tu jest księżówka, jest budowana z cegłów i wyróżniał się z tych wszystkich chałw. Poura pięter i tu mieli zamieszkać księża. No, ale od nich życie się tak potoczyło i teraz dwóch je w Ameryce, a jeden w Sosnowcu. Nazywali się Pilt i teraz tu jedą rodziny, ale widziała, że masz książkę. Tam se możesz poczytać. Ja już ci ino miała o tym miejscu trochę opowiedzieć, a teraz idź do innej gąski. Dobra, to ja już idę. Cześć. Pa. Ty się bocian? Ja myślałam, że tyś to jak gęś. Wiesz ty co? To już jakaś kaczka. Dobrze, żeś przyszła. Gąska pewna na ciebie już czekał. O, a ja już taką głodną. To pójdź szybko, skoczymy ino do mojego gniazda, coś ci dam do jedzenia. Dobra. Czekaj, ja mam magiczny kij. To daj sam, no. I lecimy tam. No. 4. Widzisz, to jest ala moje takie gniazdo. Chodźcie się, będzie do jedzenia. A jeszcze doświetlam. Dobra, idę po to.
będzie dobre. Mhm. Chcesz? No ja. Jeżona. Jest nas jeszcze jeden. Dobra. Ale kaj mój kij? Jaki kij? No ten, co my tu z nim przyszli. Jeżona już go tam wciepła. Jak? Co my teraz robimy? Jak ją poddali? Nie wiem. Nie wiem, ale czekaj. Chodź, zostaw to tam, pójdziemy. Ale czekaj, ja też mam magiczną moc, że wezmę przedmiot i go ożywię. Kaj to je... Mąż. Musisz powiedzieć zaklęcie 3 razy. Dzisiaj zrobiłam dobry odcinek. Metełko, metełko, leć przez naszego sierowicę. Dobra. Dzisiaj zrobiła dobry uczynek. Metełko, metełko, leć przez naszego jeziorowicę. Dzisiaj zrobiła dobry uczynek. Metełko, metełko, leć przez naszego jeziorowicę. Dzisiaj zrobiła dobry uczynek. Metełko, metełko, leć przez naszego jeziorowicę. Bo trzeba działać, ja? Ja, powinna. Dobra, i no to 3 razy zamelej, skocz i bajesz Kazimierz. Przepraszam, Górsko Fran, za spóźnienie, ale już łagodno. A skąd wiesz, że ja mam na imię Franz? Ja jestem gąska o młyny. Będę ci opowiadać o młynach. Pierwsza się nazywa Mojza, tu jest. Druga Grzimala. Trzecia Ptok. A czwarty to jest Mędla. Piąty to Wolny, a szósty to Kazik. A siódmy to Trzykolny. Dobra, ale ja sam żadnego młynu nie widzę. A, bo stąd, z tego miejsca wolno pokazać aż 3 młyny. Tam jest Ptok koło tamtego domu, tam jest Mędla koło ostatniego domu, a tam Wolny tam za lasem. A mogę tam to u ciebie zostawić? No ja dziołcha, tylko ja muszę na 17 na obrady zdążyć. I tam możesz iść, tam będzie na ciebie czekała kolejna gąska. Dobra, to ja już lecam. Cześć. To też. Ja, dziołcha, chodź sam. Ja, kafela. Moje uszanowanie. Gąsior Izydor. Witaj w najlepszym kąsku naszej wsi. Dambina. Ja, Julia. Ja, bardzo szumne imię. Ja ci powiem tak. Trafiłażeś w dobre ręce. Jo, ta najlepsza gąska. Mam sam tyle do pokazania, ale tyle nie pokażę, bo mamy mało czasu. Ja sam mam liście dębu. Liście dębu to jest najlepsze liście, jakie szło znaleźć. A czemu? Bo liście dębu tak jakby reprezentują sam naszą Dambina. I dlatego też tak się nazywa Dambina, ponieważ mamy nazwę naszej Dambiny Dambina. Ale skąd się wzięła ta nazwa Dambina? No właśnie dlatego od dębów. I dlatego ja i moja szanowna podobizna, no trochę mało tutaj ma brzuszka, ale wiesz, to tam jak robią, to wiesz. No i dlatego właśnie trzymam też liście dębu. Ja, ale Dambina się wzięła od dębu, ale co dąb ma z tym wspólnego? Bo ja sam żadnych dębów nie widzę ani nic. Ja wiesz, dziocha, teraz to sam ludzie pomieszkali, wszystko nie ma. Ale tam daleko jest kilka dębów, tam Kazie kilka dębów. Sam kiedyś był wielki las dębów. Ale wiesz,
Ja już nie mogę przeciągać, bo czekał na ciebie ostatnio gąska. I teraz chodź za mną. A nie, to w tamtą stronę, chodź, chodź. Jadziocha, ja już zapomniał ci powiedzieć jednej ważnej rzeczy. Chodź sam, drapko. Ten krzyż to jest najpiękniejszy krzyż w całej wsi. Ja ci mówię, najlepsze i sam też je majowe. Sam ludzie rzekają w maju i modlą się dla Maryi. Ta kapliczka została wyremontowana w 2008 roku i moim zdaniem, no to moim zdaniem, czyli oczywiście, że prawda, moim zdaniem ta kapliczka to powinna być taka popularna, żeby tu turyści z Niemiec przyjeżdżali. Ja, a teraz drapko, bo mało czasu mamy. Nie, no widzisz, tam siedzi ta babszty. Ja jej nie lubię, a ty mnie jakoś tak dużo... I musisz iść do nich sama, idź. Dzień dobry. Tylko na wiele mam na ciebie już czekać. Tak długo. No, była w innej wieści, one mnie tak długo trzymały. Nie wiem, to są takie gaduły. Nie lubię ich, to nie ta klasa. A tak w ogóle jestem Luizą. Jestem Julia. Ale już rozumiem, gąska Izydora. No, ogólnie miał być tu mój hop Maksymilian, ale on jest do niczego, on nie umie opowiadać. Jestem od niego lepsza. Mieszkajmy są na Załowodziu. To jest najlepsze. Wszystko to jest najlepsze. Ale czekaj, bo gąska Izydor gadała, że to Dambina jest najlepszą częścią wsi. Ona się nie zna, ja są najlepsza. Okej. Widzisz to? To kiedyś było moje. No ale czasy się zmieniły i teraz ja muszę opowiadać, no ale to tak. Widzisz te 3 tam domy? To kiedyś była stodoła. Za nią była chlewnia i owczarnia. Tam na wprost był mój dworek, gdzie ja mieszkałam. Miałam wszystko z najwyższej półki. A tam familok. A co było w tym familołku? No, tam nasi pracownicy wynajmowaliśmy mieszkania. A, zapomniałam ci powiedzieć, w owczarni mieliśmy ponad 100 owiec. Wow. No. Bo ja nie mam już czasu na ciebie. Przyjść na paznokcie, włosy, dużo rzeczy. Nie mam już na ciebie czasu. Idź sobie w sumie gdzie chcesz. Julia, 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 obudź się. Julia, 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 stołwej. Ej, stołwej. O której to chcesz stołować? Już jest 10. Nie uwierzysz, co mi się śniło. Ale to, co ci się, czy... Że się zainteresowała, opowiadaj. Była w Gąsiorowicach. No, Obudziła się w jakimś lesie. Nie uwierzysz, spotkała jakąś gęś, którą mnie oprowadzała. Później spotkała też więcej gęsi. Też mnie oprowadzały. Spotkała też kaczka. W ogóle kaczka spoliła mi miotła, na której lątałach. To była niesamowita przygoda. bardzo fajnie, no kurde, ciekawy, realistyczny syn, co? No. No, dobra, to chodź, stołwej do roboty, bo nie ma co śnić.